Qaanaalereerpara naalluinnarlara ilaa. Bla, bla, bla. Aluukkut tikilluarititaarpunga 3D-spillersuaq tikilluaritsi. The Spectrum Retreat. Aallarteqqinnariavoq aasiit. Kingullermi imaattoq positivisimittunaarnikuuara. Go on. You know how to kick off the cycle. Ta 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 ta. Tamarmik nipaapput sooruna. Teleport, qujanaq. Merisinnaajunnaarsimapput. Ippinnarput tamaasa. You! What are you doing? Get away! It wasn't my fault. It wasn't me. Ugh! No. No! Fifth floor. Go. Joo. Teleporti qujanartoq. Avasivikinnerusumik kaapiloorpunga. Ikisai. Tallimaat kiisami naaliippara. She put you in here, Alex. What was Maddie up to? Sooruna sinaalereerpi? Tigusassat nuisaraluarpoq suminngaanniissaneq. Nassilia takugaanni uunga. Open sesame. Visi. Visionni nalunartua. 1855. Focus, Alex. Don't let your memories get in your way. Don't let the truth stop you. Use these memories that are rightfully yours to keep yourself going. We're gonna make this right. All of this. I'm calling on behalf of my partner. Yes, Alex is ready. We've read all the documentation. I have all the signed paperwork right here. Of course. What? No, no! You can't! I'm sorry Alex missed the first time slot. We won't miss the new one. Please, make sure everything is ready. The brochure, Alex will really enjoy the pool. Do you see now? Do you see what she did to you? You never agreed to this, to any of this. Down, up, up, up. Check, check, check. Taava. Something. Blue. Aamma qittoq. Nutaarsiassat, nutaarsiassat. The pool. The pool. Ashes. The pool. Aateqqissinnaanngilanga ammut. Ammunngooq. Whisper. Location-i. Imaannarpara inissianit. Naluttarfik sumiittoq naluara. Alloqattaatinga tassa naluttarfik sumiittoq naluara. Uteqqilii. Wait, I can hear her voice from inside the simulation. Oh, that shouldn't happen. Just get to the pool, I guess. Tassani tammarinnga utoqqatserpunga. The pool. Pool. Aa, una. Pool. Yeah. Down, up. Up, da, da, down. Something so secrets. Up, down, up, down. Thank you. And in here, you here. I need to turn the back. Teleporteqaaq. Ujanaq. Qanoq ingaaleravit? Takuss. Into. This is it. Positiviaasi. Where was that? Please make your way to the nearest exit and make room for emergency services. I repeat, make your way to the nearest exit and let emergency services get through. What the hell? I can still hear you. I can hear everything. Keep going. You're nearly there. And now some breaking news. My God. Following initial reports of a suspected terror attack, multiple sources are claiming the downtown subway incident is allegedly a homicide. Witnesses claim a person wearing a hooded jacket rushed at the victim, who fell into the path of an incoming train. Police are at the scene. This was it. I remember it. This is the night that Matthews died. What? What did you do, Alex? Aperinanga illinut. What did you do? Uanga eqqaamasaqanngilanga illit apersortussaavakkit. Est. Thank you. Shani. Where am I? Ooh. I'm calling on behalf of my partner. Yes, Alex is ready. We've read all the documentation. I have all the signed paperwork right here. What? No, no! You can't! I'm sorry Alex missed the first time slot. We won't miss the new one. Please, make sure everything is ready. Yes, Alex is ready. We've read all the documentation. Of course. No, no, you can't. Please. Where? Alex is in so much pain. Hello, wait. Est. Wait, vision. Massakkut appalattumeeriarama taava tullia qorsorpaluttoq. Bam, ba, ba, bam, ba, ba, bam, bam, ba, da, ba, ba, bam. Toqqorsussaateqarpit? Amillu. Bi, di, bi, bi, bi. Mamma, ba, bam, ba, ba. Man, tamasai. Imaannarpara tamaviisa. Ai. Aa, unatersinnaavakka, unarsinnaavunga. Anoniffissia. Nakkarteqqaartarlugit tamaasa. Something too good. Jep. Qorsupaluttoqanngilaq. Ajoraluartumik. Aappaajoq. Yes. Nuatsilaaq taava. Uniqarsinnaavunga. Alinganni. What did you do? Aamma nakkarpunga! Aqagu nassanerpara allaqqataanikuulanga. Jam. Taava. Atitititu. Aamma qulaatungaaniittoq sunaava qorsorpaluttoq. Ja. What did you do? Immaqa uteqqaaginnarsinnaavunga ila. Aqorsorpaluttoq illuanut taanna. Unga. Maanna. Tungujortoq. Aa, taanna toqattaajusaariga. Unaqqarfissaq. Unaqqarfissaq. Kakkorfissaq. Amigaqqaartarlunga. Nuanittussaariarami. Taava. Aamma kukuarsimavunga ajoraluartumik. Chainsaw. Tangataak! Teleportersinnaassagaluarami! Tornaarsutiaavut saatani! Ei! Ups. Oh, why? Ullut pingasut naani ajuliusaarput. Alex? Yes? Ja! Your wife, ex-wife, she was trying to protect you. But you weren't just a victim. You wanted to hurt people. Maybe you still do. Good night. Anama. Maybe you already have. Taava tiimi naggataaq. Matthews. Right. Crow. You blame them for your son's death. Matthews is dead, Wright and Crow. They were next. That's why she put you in here. Maddie found out what you were planning, and this last person. It's you, isn't it? But these assets, the QA keys, the clues, the ones that have been modified from within the simulation and remained despite the cycle resets, those were from you. You've done this before. You've gotten this far before now, haven't you? But you've never left. You needed to forget, but you were compelled to free yourself time and time again. Nalunngittuma qummukarniarniarlunga. Takununnga eqqartoreqqaarsinnaavunga. Ja. Matoqqaava. What will you do if you leave? Aa, spillimut nutaamut ingerlariaqqissi. Good morning. It's good to see you well. And look, the weather really has picked up, hasn't it? As you'll likely recall, we've had this conversation several times before. This bespoke hotel experience has been built around you and your needs. You rejected the simulation when it was full of guests and entertainment. So we adapted to your needs. You were put in here to save the others. To save you. It is my duty and my privilege to ensure your needs are met. You suspect you are a murderer, and that if you leave, people will die, including you, and so you chose to remain for all these years. I thought you were just a grieving parent. I thought Maddie betrayed you, trapped you in here. I never knew. Every time you have discovered who you are, you've made the right decision. Together, we've kept the world safe from you and kept you safe from the world. It's always a choice. You can choose who you'll become. You don't have... No one has to die. As ever, all I need is your say-so. At your command, we can go back inside. You can do the right thing and forget all this pain. Alex, what you saw, that's not who you are. That's not who you have to be. That's who you were. The choice is yours. Leave or stay. Naanissaanut takorluulaariarlugu. Qanoq, ingerlaannassuunga. Toqoriartorlugu nuannarisaannanni. Taava utissuunga mattussaajartoqqillunga asfaltimut. Toqqagassakka marluupput. Mattussuunga asfaltimut uteqqissuunga imaluunniit tassunga toqqaannassuunga. Toqqaannarniarlanga misilinniassutsinga tunguup uterniarama. Leave. Taanna oqaaseqartissinnaanerlugu misililaariaq. Oqaaseqarsinnaavoq. Taava naavoq, spilli naavoq. Leave. What have I done? Una aasiit. Divisoriami kisaqqaarama naammasseerusarparami. Restartersinnaagaluarukku toqattorissagaluarpoq. Naqaasara. Kiisami naavara. Maaqani sinnaasnam pisinnarlarsimassasutit tamassi bye. Spillinut taama takuss. Gabi.